Banúí fórum na nóg a gabhíle saní le freastal ar an ghargá agus éile bhí gascairt ó ghialscoileanna le haidéisina nua-ormail chun úsáid thóisialta na Gaeilge a chathú taobh de gataí na níolscoileanna. Ó dhearcain bhoga, dorbar an Airnealaige Gaeilge ó thuaidh mar glúchud de scoilphobal na Gaeilge agus mar chrann taca de infrastruachtar athbheochana na Gaeilge atá fréamhaithe san orbairt agus achgcinint phobal agus é teomanta de chléachú sóisialta i gcoitinne. Tógadh Airneal Sugin ónmhaine níos le béim ar rianú féiniúlachta agus saoránacht gríomhach ag leibhal an phobal. Inar múna den obair óige trí Gaeilge, chur for béim hainniúil ar Múntaras, chur hiige ran farta ina bhfuil an teanga lárnach spás córinse agus fun únireachta. Tá sé de sprec agin daoine óga muinínach cúptaithe a chathu a bheits mar gríomhaithe agus ceannairí sa tothaí a bhís cléachlathach athbheochana na Gaeilge. Is Airneal measartha ógmuid agus tá go leor bainte amach agin go dtí seo. Tá muid ag súil le taithí gheal amach cruaigh. Is mé Shirley a bhiclínain banistóir tharbhí óige le fórum na nóg. Mar a thuail sibh, tá fórum na nóg faoi bhleath le 10 mbliana anuas. Is í an bblion seo fiche híon an bblion is suntasaí a dacail le níos mó seirbhísí óige a bheith carthar fáil chun freastal ar an Airnealaige Gaeilge fud fad na sé chunde. Bei fórum na nóg an seo na hanairíochtaí anna arbhar son le cinnte go bhfuil bhuirgeart de teanga agus daoine curtha thun cinn. Ar a bhhair sin, bei muid ag éileamh seirbhísí cearta dar níl óga. Bei muid ag cinnte go bhfuil bhuirniú lárnach in neach píosa ibre a tití amach agus go mé ran fartathe son a cinnteoí go bhfuil an rialtas ag freastal ar bhuirgod riachtanis. Bhhailinn ar muothas a gcóil leis sin IA agus an rinneidehis as a bheith obair linn le blianta boga anuas, agus is an mhaoiniú seo a chur fáin le cinnte go bhfuil an obair óige trí Gaeilge cóir sruthaithe ag blathu agus ag fás. Tá muid an sásta rá go bhfuil seirbhísí breise agin a dacail le Hillahaint, chláirithe óige, inniuthú Airneala, imachtaí geal sealbhara agus taide a dhéanann cinnte go mbeidh muid abalt de freastal ar an ghaolphobal óige, scoileanna agus an pobal Gaeilge i gcoitinne fud fad na sé chunde. Tá muid ar bís go mbeidh na trúr ibrithe uaire de chuid fórum na nóg ag pléanamh. Díodit is meise Carla agus tá meise gobar mar a bhí gach tréanal le fórum na nóg. Le coppla seachtainna níos tá méid deanna tréanal le OCN ach tá déis agam an mbliana obair le daoine óige agus oibrí óige go réigeanach ag éascú OCN tríbhán na Gaeilge. Bei fórum na nóg ag obair ar bhuair son ag chur le céileachtaí sugad agus ag codú le forbairt na Airneala. Tá méid dúil go mór buú le daoine óbhfuil is seirbhísí óige a chur chun ceann. Bei mé i dó ceantar gamhfuil deanna go cinnte teagháil a dhéanúlam na tarbadar bhí agus. Tá sé fanúla na Gribert agus tá mé ag obair mar cuairí thortaide le fórum na nóg. Bei mé ag forbairt tuairisce chimsé a Israon buntáiste, constacha agus tionachar na Hebróige Gaeilge na sé chunde. Bei mé ag buint úsáide as na múnlaí obair óige Gaeilge a scríomh taidiúirí ag ollscoil olaí chun na ceisna seo a Israel. Bei an taide seo a úsáid agin chun brú a chur an rialtas a chud dúlgais a leit na Gaeilge a chomhlíne. Bei mé ag deanú taide fud fad na sé chunde le cinnte dhéanú go glenthar gach gús an Airneal anas gur féidir an Lord mar aon bú óháin. Bei mé a deagháil libh gan bhfuil leabhar god tuairimé ó bhailiú agus a chur chun cinn. Is mé Clár McShackis agus tá méid obair mar ifagach tionscadal réigende ar son fórum na nóg. Ins na teachta bog go bhhain, bei méid bailí ólas ó grúpaí fud fad na sé chunde, maidir leis an solathair obair óige Gaeilge a tar fáileachaí faoi láthair. Bei fórum na nóg ag buint úsáid as an teolas seo an leidireachtaí agus barnaí an Airneala amsú agus an tapaíocht do thuairt do iad siúd a tá sin mhuathe. Mar aon,
Bei form na nóg ag tógáil sia nua idirlíne idir gréamhacht, le rins cláratha óige, a nimhraí mar foinse lárnach teagmhúla agus stúras aclainnig don na grúpaí ar fad. Tásúil againn gur féidir linn tapaí leatsa agus do grúpa in sa tréimhse iontacht seo a tugain, ní neart go chur le céile.